IFM News. Lokal. Arig na nagtinaklob ti langit kandaga ken ni Tata Rogelio Rabor akab sa tinalmes alakay iti barangay Gabot Surbadok Ilocos Norte. Kuna ni Tata Rogelio nga ada iti history ti stroke ni Tata Evangelista ken mamati isuda aga po ti kinabara ti paniyempo ken banog ken isu ti nakaitundaan ti panakatake ken panakalmes na. Igid sir, pasila. Si tiglaan sir, jay pa, tadang. Hindi talaga di ba papanan po sir? Oo sir, pagkaditilaang ni. So, ngayon amo na tilumangoy sir. Amo na sir. Ano ti pagamo tayo rasunan ato? Amo nga nakaalana dahil sir. Dapat adang amin high blood na. Ti amo dahil nagulaw. Hindi gandatan na siguro ti tumaadang kuman. Tiyo di pa nakita po alam sir. Sa Nalmes. Oo, sir. Ano nga naman stroke so na sir? Napagmutin siya ng makarecoveran. Hindi kapsag ko nga dahil yan. Hindi apek-akseptaran na ang natay. Masala si bibig lata dyan ka-oray na tayon. Si bibig pala yung dahil panagri na kanya na. Kabayatan na ikis ti asawa ni Tata Evangelista ani Nana Delia ti panagsublina ket kunana nga uray awan isunan ket agtaeng lata iti napatakder apag tenganda. Lakay ka, ang subli ka din sa diwa. Napagkupin pupukaw sa siya ay karayan. Agad ka din alakay. Madanagan ako kung nag-sir. Hindi magkakanya na sir. Uri sa diwa kung kasumang matiman ni sir. Marpay ka na rin sir. May nag-ititay ket adati pamalaag ni Police Captain Jonathan Alonzo, Deputy Chief of Police ti Batok Ilocos Norte iti panagananad kang runaan na kanagiti agturong iti kabaybayan ken karayan. When sir, dati participation tayo iti makukuha natin yung sumbak. Kinagpaisuan na iti labirhen kit adalata kan kayo nga nakabantay jay nga sakop iti labirhen resort nga kukuha tayo. Iso digiti membro iti TPU tayo apo. Ken iti personal medline iti PNP Badok. Kabayatan na pinalagipan met ti kagawad Rudy Solatre iti barangay Gabos Sur dagiti padada nga agmen maintenance nga gananad daga puta kapudot na iti daytoy agundaway. Ket pamalagip kada tayo nga no mabalin ko man no medyo alanganan tayo. Nanang runa kadagitay pada nga agtumtumar iti gitay maintenance tayo. Hantay kong mga liwliwayan nagigay kakasjay nga agas. Iti agdamakit na igete ti panagmonitor dagiti kaming ti Philippine National Police kanagiti pag-uumunga ti tao tapirikasta ket maipakita ti urnos lina kental na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM.